Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 25 tarík Epril, 2025, aijjar hóboror surhí. ARSA r lara hámla, Mogor dhair moot. Mogor hátiyar dóriya maiyafuaindór boiçók, Rohingyar maiyafuain loi decóre torki goríbor. Mogor dhair elan, Mongdo cóoror Rohingyare military training loibor. Pakistan Indiyar perecani, larair mukabela. Raciar hókumotor toiyari, Bormar militaryre nuclear modot goríbor. Kataror hókumotor boiçók, Rohingyare modot gorí zaibor razi robot. JFM or aros, Bormar militaryre ASEAN or boiçókot uiththó nodibor. Myanmar Arkan state or bútottin Rohingya torfóttun hátiyar dóijjé dhai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de Arkanor bútottin Mog hátiyar dóijjé dhai Rakhine Army AA loiyóna larai óiye buliyó ARSA modé commander zimma loiyóna ham gorí aiyér de hálotor torfóttun report motafek zana giyé. ARSA torfóttun Mongdo cóoror uttor sára zeén Merullar hañsé hañsé zagar modé házinna thaimor 12 bazi lóti cúru gorí 3 bazi foijjonto larai óiye de íbar modé dazenor uore foijjonto Mogor dhair hátiyar dóri ókkol jahannamot foóñsai di faijjé buliyó ARSA r report motafek zana giyé de híyanor fúañti na. Héndilla murar bútore, zongolor bútore Mogor dhair hátiyar ókkol lukai aijjíl de híinoreyó wafes hásil gorí loi faijjé de híyanor fúañti na. ARSA r torfóttun Mogor dhair uore hámla goijjé de héndilla video muúmikká kessú thaim baade nelaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de ARSA r report. Myanmar Arkan state or bútore Rakhine Army Mogor dhair torfóttun cóororé kobza goijjé de héndilla zaga ókkolor modé Rohingyar maa boináin de héndilla Rakhine or Mogor maiyafuain ókkol miliyóna Rohingyar maiyafuaindóre héndilla koum, dórmo, zat forók nogorí, Rakhine edde Rohingyar bútore forók nogorí beggín mili táki fare de héndilla takot edde héndilla beggín sólluk ói zaibolla buli Rakhine or bútottin Mogor maiyafuainde hátiyar dóijjé hítara mande Rohingyar maiyafuain ókkolore dakiyóna dawot dedde cóor ínor nam dóijje de Budidong, Mongdo, Mrauk, Chokto de héndilla oinno aró cóor ókkolor modéyo di zaibo buliyó hoiyé. Ar híbar modé héndilla elómor uore de, gar aramiyotor uore de, héndilla Arkanoré torki goríbolla de beggín miliyóna Arkanolla báfi zaibolla buli Mogor maiyafuainde Rohingyar maiyafuain loiyóna mocora goijjé de ehónor thaimor modé Epril macor modé soledde mitin íba óiye de Budidong, Mongdo, Mrauk, héndilla Chokto de héndilla aró oinno cóor ókkolor bútoreyó becabeci ham horos goríbolla de beggín mili zuli tákibolla buli aros goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan state or bútore Mog hátiyar dóijjé de Rakhine Army AA torfóttun Mongdo cóoror Hawar Birot thana cókor hañsé hañsé zagar modé házinna thaimor modé Rohingya dhairor ókkol loiyóna boiçókot mocora goijjé de íbar modé Arkan state ore hefazot rakíbolla de, torki goríbolla de, ducmon ókkolottún basi fare de héndilla torika loiyóna muúmikká noiya fulic military ókkol banai zaibolla buli héndilla Rohingyar fuain ókkoloreyó muúmikká military modé cámil ói za foribó buliyó Mogor dhair hotá hoiyé zimmadar ekzone elan goijjé buliyó perecanir sáñte Arkan Times modé report goijjé de yián zana giyé. Ekzon ek farattún ek góror elakattún héndilla 30 zon edde 50 zon hañsé foijjonto Rohingya di za foribó de híyanor fúañti na. Héndilla training loibó de éçe bútore homot 45 din foijjonto military training loi za foribó de boc óiye de 18 bosór lóti cúru gorí 45 bosór dormiyanor mazé fottí zonottú cámil ówa foribó buliyó Mogor dhaiye elan goijjé. Rohingyar fuainde becabeci sinta de dhorot asé, ar kessú nize bade héndilla military training loibolla yó toiyarit asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Indian Prime Minister Modir hókumotor kobzar bútore asé dé Jammu Kacmir dormiyanor mazé Pahalgam hoó dé zaga híyanor mazé héndilla kessú hóraf maincé zaiyé aza goré dé héndilla pablikor uore hámla gorónor zoriya 30 zon hañsé foijjonto Indian decóitta mari félai dé híyanor mazé héndilla military operation solonor zoriya kessú Pakistani ókkol dóri faijjé buli yó Indiar hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor mazé India de Pakistanor bútore, duní decór bútore perecani de larái foida óde héndilla mamala ókkol boni aiccé dé híyanor fúañti na. Indian Prime Minister Modir torfóttun héndilla Pakistanor decóitta ókkol Indiar mazé asé dé hítararé 3 dinor bútore ekzon no táfan gorí neeli zaibólla de duní decór bútore viza bon gorí zaibou buli hoi Indiar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor torfóttu yó mumkin Indiar loi honó taaluk no goríbolla de border beggúnore bon goríbou buli yó Indian de héndilla Pakistan Prime Minister torfóttun elan goijjé. Duní decór bútore ehón beca beci perecani ói aibou buli yó hoiyé. Yián óiye dé India Pakistan report. Russiar President Putinor torfóttun Bormar bútore nuclear factory bañdí zaibolla buli lagatar modé Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor hókumotor daire lagatar modé modot gorí zaibar asé buli yó Russiar Ministry Officeor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Bormar bútore larái edde héndilla technical uore de, border uore de, beca beci siyasir uore Russiaye hámica modot gorí zadde híyanor fúañti na. Héndilla Bormar Military Councilor torfóttun yó mumkin Russiar military dormiyanor mazé Bormar military yó foóñsai zaibar asé buli yó Military Councilor torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modé zoruri Military Councilor torfóttun elan goijjé dé ér bútore mumkin dui gunna aró decór bútore military ókkol barái zaibolla de, military ókkol cámil óibolla de, héndilla beca beci military elóm ókkol cíkaibou dé íbar modé degree ókkol héndilla boi ókkol di zaibou buli yó Military Councile elan goijjé. Military Councilor power thaim hañsé ailé yó beca beci decóitta ókkolore mozbur gorí military modé hátiyar dórar dé yíanot decóitta ókkol beci sintar modé asé. Yián óiye dé Russia military report. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus Qatar rajdháni Dohar modé 4 dinolla sófor goijjé dé íbar modé Qatar hókumotor dayor zimmadar ministry ókkol loi mocuwara goijjé dé híyanor fúañti na. Qatar hókumotor Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Jassim bin Al Thani loiyóna mocuwara goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla Qatar hókumotor Prime Minister torfóttun Myanmar Arakan State or bútottun zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor modé fori asé dé héndilla Rohingya ókkolore hámica modot gorí cántir torof nizor decót wafes zai farede torika loiyóna hámica Qatarore sáñt di zaibou buli yó Bangladecor toitta hókumot loiyóna mocuwara goijjé dé híyanor fúañti duní decór bútore ham horos goríbolla de héndilla beca beci Bangladeci manúic ókkol Qataror modé ham horos goráibolla buli yó razi robot óiye buli yó hoiyé. Yián óiye dé Qatar Ministry report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor daye zimma loiyóna Bormar militaryre ASEANor boithókor modé uiththó dibolla dawot diyé dé híyan Bormar decóittar uore beca beci aró luksán foóñsai zaibou dé héndilla militaryye bol faiyé buli yó ASEANor zimmadaror torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti na. Indian Prime Minister Modir hókumotor daye zibá cyber security information héndilla excellent dayor torfóttuno modot gorí aiyé dé híyanor uore beca beci perecani de Bormar decóittar uore kún hórabi zulum ókkol lagatar modé gorí aiyé dé héndilla mamala ínore bon goríbolla de mumkin Bormar military ókkolore ASEANor boithókor modé uiththó no dibolla de héndilla international de ASEANor dayor modot no faibolla buli JMF, Justice for Myanmar daye ASEANor zimmadar ókkolore dorhás goijjé dé híyanor fúañti na. Mumkin ASEAN decór torfóttun Bormar militaryre bol di aiyé dóri decóittar uore aró luksán foóñsi zaibar asé dé híyanor uore perecani zahir goijjé. Yián óiye dé ASEAN JMF report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.